Buenas, si Yu'os ma'åse' todus hamyo, no, buenas, Johnny Sablan, i mås matungo' na kantot guini gi tano'-ta si Johnny Sablan. Buenos dias. Buenas, Doktor Robert. Magof yu' na måtto på'go na ha'åni sa' un faisen yu' para bai, you know, ta kuentos put i tiempon Christmas gi Vietnam. No, okay. Annai humånao ham yan si Governor Carlos Camacho. Kombida yu', you know, sa' duru ma espia yu' gi lågu ya ma atok yu'. Oh, yeah. Ai, ai, kuentos. Yeah, lao maolek na ma espia sa' taigue hao Guam guihi na tiempo. Taigue hao Guam, gaige hao na umeskuekuela. Gaige hao na umeskuekuela nu California. California, yeah. Yeah. No, umeskuela nu gi Monterey Junior College at Monterey Peninsula. Despues nu, humånao hulo' nu State University of Hayward at that time. Yeah. Now it's called East Bay. East Bay. Yeah. Lao pues masodda' yu' Long Beach. Oh, masodda' Long Beach. Sa' estaba nai sumåsaga yu' hulo' annai makpo' i eskuela guihi na spring, manhånao ham påpa' yan i mangga'chong-hu para Long Beach, guaha gumå'-ña si Mom nai, ya para todu i familia, you know. Pues sangåni didide' put i lina'lå'-mu, månu na mafañågu hao yan månu na dumångkolo hao. Nu, mafañågu nu Guam, gi islan, I mean, gi sengsong Hågat, ya gi 1947 na tiempo gi September na mes, September 8, 1947. Despues, nu, i tinituhon-hu guini na gi kånta nai, åntes di 9 åños o 10 åños, ayu na interesao yu' sa' nu mangåkanta i taotao Hågat siha ya manmakokonne' para tumuning o para espitåt, para u fangånta pi'ot i Holy Name Society, pues un diha guihi, i tiu-hu nai si Lightning. Guapu. Bula tumungo' nu si Uncle Don. Nu, guiya nu. Ayu na territorio. Ayu na territorio. Bueno. Guiya magåhet nu, si Lightning. Yeah, gumigiha ayu na påpa' Hågat. Lao si Uncle Don nu lokkue' presidente gi Holy Name Society. I guaha guini, yeah, gi Mayu'os na ma organize este i Holy Name Society lao guihi na diha nu Tiriana Hågat nai para u fangonne' nu entertainers para guatu espitåt ya manmafafaisen gi setmon i misa nu håyi manmalago' nai, nu check para u fandaña' guini na lugåt, check guatu guihi, ya ta fanhånao. Sa' para u ma konne', pues, nu, guihi na ogga'an na gi finakpo' misa nu gi Sablan Store, nu, you know, tendan miyu, yeah, tendan si Mom yan si Dad, si Rita yan Francisco Sablan, ya mafa'na'an Sablan Store. Pues, sesso ham yan i tiu-hu si Tarzan. Nu, ma'ekungok nu, finakpo' misa nu, i jukebox yan po'lo 5 sentimos magåhet nu, para bai in dandan i kåntan-måmi, you know. Ya sumugo' si Uncle Ton gi stop sign ya ilek-ña, "Hey, boss," "Hi, boys," ilek-ña. Ilek-hu, "Uncle Ton, estague' nu kakanta," hu tatancho' gi si Uncle Ben Tarzan. Pues duru chumålek si Uncle Ben Tarzan, ya ilek-ña, "I wanna be free, free." Estague', maolek, is that good enough? Yeah. Esta bai konne' hamyo un dos. Okay. Na, esta makpo' i audition. Esta makpo' i audition. Na, konne' ham, muda ham gi kireta gi me'nan i tenda ya sangåni si Mom na taimanu ya para u konne' yu' si Uncle Ton guatu gi espitåt. Pues, Ayugue' tutuhon nu gi I Want to Be Free. I Want to Be Free with the bird, si Elvis. Elvis Presley, I Want to Be Free. Gef ya-hu si Elvis, si Paul Anka, guihi na tiempo man Ricky Nelson. Yeah. Ayugue' siha na kantor siha na hu tututuyi kåntan-ñiha ya. Magåhet, ami na dos yan si Uncle Ben, tåsan nu, an in tutuhon kumånta påtgon nai. Nu, kåsi 10 ham na taotao guihi, from instrumental to, nu, dandero siha to group singing, no? Pues, nu, pues ti yan-måmi ya ilek-ña estague' nuebu siha na dos kantor siha, si Johnny yan si Tarzan. Pero håyi dipotsi na'ån-ña si Tarzan? Si Ben, Vicente Sablan. Vicente Sablan. Lao ya tiu-hu, ya cha'amko' na dos. Ya iyo-ña nickname Tarzan, nai sa' nu i familiå-ña si Uncle Ben, familian Tarzan. Sa' si tåtan Uncle Ben, ayu na mafana'an Tarzan sa' ha seku i toru na balåkon guaka o håfa ayu, ayu na desde ayu na tiempo. Ha na'lålang. Ha na'lålang i toru, pues, no. Desde ayu, ha chatmetgot yan si Tarzan. Ha chatmetgot. Åmbi sa' guihi na tiempo Tarzan movies, no, popular, no. Mafåtto nai Guam, I guess, Johnston Theater. Pues, iyon-måmi nu, ofresen-måmi si Uncle Ton, ilek-ña, komu manhita nai ya, ilek-hu, Uncle Ton, an manhåyan espitåt, siña un, håfa ya-ña, konne' ham guatu gi as Johnston Theater, yan po'lo ham guihi ya siempre manikcha påpa' Hågat. Ilek-ña, okay, siguru, sa' hunggan, ti problema. Pues magåhet lai nu, desde ayu nu, gi an mangåkånta ham gi espitåt, ma accept ham nai ni i pumalu. Lao ayu siha na kånta puru nu fino' English. Fino' English, fino' English tåya'. Pues ngai'an un tutuhon nu kumånta gi fino' Chamorro? Gi fino' Chamorro. Kåsi sa', that's 57, no? Nu, kåsi 10 åños nu mo'na. Gi 1988, yeah. 68, yeah, yeah, 68. Na hu tutuhon manespia kånta, ni ayu kåntan Chamorro. Sa' nu, i estoriå-ña ayu, umeskuekuela yu' nai gi Monterey JC Junior College, guihi na tiempo ya humålom yu' nu gi ayu na International Relations Club. Ya duru mana'baila nu i kutturan otro na taiguihi Italiano, Filipinas, Hawaiian, todu siha. Pues annai manhåyan esta guihi nu un semester na, John, este nihi ya ta cho'gue Guamese production, like, Guamese, okay, pues desde ayu na tiempo magåhet nai, humålom ayu i kuttura na bånda gi siniente-ku, no. Debi na u ma preserve nai. Pues, håyi guihi na tiempo annai på'go un tutuhon kumånta gi fino' Chamorro, no, håyi guihi nu umayuyuda hao pat kao guaha umayuyuda hao, håyi siha? So, hunggan, yes. Debi na ta nå'i kredito si Uncle Greg and Auntie Belina nu Guevara, Pangelinan Guevara si Auntie Belina, nu che'lon Dongo si Pangelinan, no? Pues nu, si Auntie Belina and si Uncle Greg, ya-ñiha mangånta nu country western, nai, kontodu ma pupula' gi fino' Chamorro, ya mañåsaga nu baleo. Si Uncle Greg che'lon nanå-hu. Pues gi Guevara na bånda. Guevara Sablan. Ai, Guevara. Lao hågu nai Guevara Sablan. Right, Guevara Sablan. Pues nu, ilek-ña si Uncle Greg, esta li'e' este kåddu yan nengkanno' Chamorro, på'go mågi, you know, ya gaige yu' Monterey, nai, or Cal State Hayward, no, na gaige yu'. Desde ayu, magåhet nu, interesao yu' ni ayu para bai ketungo' fino' CHamoru nai. You know, sa' hu komprende ha', lao guiya mås yan si Auntie Vilina fuma'nå'gue yu' ni ayu håfa siha na palåbran CHamoru yan este mafana'an, dispensa, ayu gi fino' English, diction, you know, ni ayu the right way to pronounce it, ni masångan, right, yeah. Ni para ma pronunsia. Right. Yanggen. Pues, desde sa' guaha na biahi nai anggen ti payu, no, para anggen ti ti sesso kumuentos, yeah, anggen ti sesso kumuentos, guaha na biahi na ilelek-ña i taotao nila'la' lao dipotsi lina'la', pues guaha na biahi na ilek-ña natilla lao dipotsi latilla. Lao esta nai nu, desde ayu na tiempo nu magåhet hu komprende ya mås hu interesao, annai fanå'na'gue yu' si Uncle Greg yan si Auntie Vilina gi fino' CHamoru, håfa para taimanu ta sångan mo'na, no. And lao desde ayu, pues lao i fine'nana na album na un pula', I Dala i Neni, Dala i Neni. Gi 1968 na mana'huyong este na album. Lao magåhet nu, in che'gue este na album kåsi gi February, Febrero o Måtso na mes gi 1968. Ya lao ma record este giya Los Angeles na ma record, no? Hunggan, yeah. Ayu na Los Angeles na ma record sa' put i guaha band, guihi påpa' ni Manchamoru siha na taotao, no, taiguihi as Jimmy Day, si Frankie Franquez, si Goski Chucho of Gasandao. And then dos otro na gallegu siha lao manisiha guini gi band ya hu ågang si Jimmy ya ilek-hu, "Jim, kao siña backup yu', nai?" Ya ilek-ña, "Oh, ti problema, no." Pues sumaonao si Jimmy Day. Gi Dala i Neni. Gi Dala i Neni. Nunca voice-ña sa' nu manami mangånta na ayu i Puti'on. I Puti'on i Chatanmak. I Chatanmak. Håfa ayu dipotsi? No, Honolulu Moon, no? Lao nu, later on nai nu hu tungo' na kånta. Lao todu i kantå-ta, desde, lao håyi pumula' ayu gi fino' CHamoru? Ti hu tungo'. Pues lao hagas ha' ma pula' ayu. Hagas ha' ma pula' ayu na kånta sa' kalan mafana'an magåhet tradisionåt, no? Pues bula tradisionåt ni, lao gi dinikike'-hu, ya tiningo'-hu i Nobia Kahulo'. Nai, i Nobia Kahulo'. O Tipitipitån, no? Todu ayu siha. Ayu siha na, si, håyi na'ån-ña, si Bill James, gof ya-ña kumånta ayu. Oh, yeah, si Brother Bill. Hu hasso, like, hu hasso si Brother Bill. In fact, pues nu, månu ya na para bai chronologically arrange this. So, gi Måtso nai na in record, in na'huyong i album kåsi gi June, guihi na summer 1968. And pues, desde ayu na, ai, 1968, yeah. Dispensa, esta guaha 50 åños esta tåtte ni para bai hasso. Anyway, 1968, 69 na ma put i Vietnam. Okay, pues, håyi fumaisen hao para un saonao, no, para un hånao para Vietnam yan si i maga'låhi as Camacho? Si åntes di faisen nu, esta nu popular magåhet i Dala i Neni ni album, no, guihi na såkkan gi 1968. Pues 1969, buente ayu na ma hasso, ni ta fangonne' nu entertainers, no. Ayu ha såsangan ni si Uncle Eddie, Uncle Eddie Dueñas, no, former senator, and Adjutant General, I believe, for the Guard. Si Senator Eddie Dueñas nu guiya press secretary ni gobietnu, Carlos Camacho guihi na tiempo. Ya buente annai manhånao pa Washington on the way back home, ayu na ma espia yu' nu na nu Long Beach na sodda' yu', ya ha faisen yu' kao malago' yu' para bai hånao pa Vietnam. Si Uncle Eddie fumaisen? Sa' ai nu ilek-ña i gobietnu måtto guini para bai nå'i hao invitation. Pa Vietnam, lao ti guaha i un hålom gi setbisio. Annai gi setbisio, lao. Lao iyo-ku major guihi nu, physical class, ayu i drafting class, I was 2A, which means I was studying medical. Oh, yeah, pues science, yeah. Ayu na klåsen deferment, no? A deferment, yeah. Magåhet, maolek i grådu gi estaba para bai mediku nai, hu hasso guihi na tiempo lao annai hu sodda' lai magåhet i kuttura na bånda nai na hu tulaika. Pues nu, si Uncle Eddie nai nu fumaisen yu' nu, ya insigidas esta sa' å'agang yu' si Mom ya ilek-ña, si Uncle Eddie para u finaisen hao, ilek-hu. Pues annai måtto, ilek-hu, Uncle Eddie, so, ya ti magof yu' na para ta fanhita, and the governor had invited me to go sing with him. Pues kao sumaonao hao gi preparasion? Yeah. Ai, humånao hao pa Guam, pues, esta siha nu, esta todu primipåra todu, ma kuentusi siha i manåmko', i mañaina yan todu, todu esta siha. Yeah. Ya eyu i giya Guam, annai måtto mågi guini nu, guaha siha nu notisia nai gi, or articles, no, gi newspaper na ma faisen todu taotao Guam para u fanalisto para kaitinña sa' nu si governor nu para u chule' guatu, no. Ya eyu nai, eyu hu tuge' påpa', na mås pipiha 6,000 sais mit na libras, 3,000 na 3,000, oh, yeah, 3,000. Yeah, 3,000 na libras, yan 3,000 na miyas. Pues tinige'-mu, no? Tinige'. Right. So, ginen i articles, nai? 'Cause I'm extracting that, so, tuge' påpa'. Lao eyu siha na kånta nai, I mean, hu tuge' påpa' gi finakpo' '69. Ai, ti hu kånta gi guatu. Ti hu kånta gi durante ni i Vietnam. Giya Vietnam, pues, håfa siha kantåta-mu giya Vietnam? Kåntan Chamoru, gi puti'on, picnic, ti puti'on, eyi para bai in fanhami mangånta. Sa' pues ki siña mañaonao todu. Mañaonao todu, right. Sa' maguaiya sa' nu. Mås lao, pues, hu kånta eyi mafa'na'an traditional siha na kåntan Chamoru guini. I picnic, i Tipitipitan, i puti'on, guaha kåntan Gima'ya Yu'os, you know, siha, no. Yeah. And kåntan nobena. Kåntan nobena, and guaha umålok, ta kånta este, yeah, ta siuta. Maolek eyi manungok nai, na eyi by ear, mafa'na'an ya u tattitiyi mo'na, pues, manpåyon lokkue' siha na kåntan nobena. Pues, åntes di, kao guaha na malia hao yan si Governor Camacho åntes di i trip-mu? Hunggan, lao hagas un tungo' si Governor Camacho pat nuebu este na taotao para hågu? Nuebu. Nuebu, okay, nuebu para guåhu. No, lao malia ham åntes di manhånao, yeah. Yeah, ya håfa anai manmåtto hamyo guihi, un hasso siha i lugåt ni un fatoigue, ni un bisita siha? Ti un hasso na'an-ña? Hunggan hu hasso, yeah. Sa' nu, Hu tattitiyi, hu tutuge' gi påpa' lokkue', håyi siha ali'e'-hu nai. Sa' guihi na tiempo ti hu sångan huyong or ti hu hasso na para bai famakånta put este na iyon-måmi nu na journey ni, trip. Ai, este na hu tuge' kånta annai makpo' nu iyon-måmi trip ni, Christmas trip, 1969. Na'fanu'i ham, håyi enao na litråtu? Este si i tiu-hu este, si Na'ånu gi kama? I si Uncle, malefås ni iyo-ña first name lao tiu-hu. Tiu-mu. Gi taotao Hågat ha'. Taotao Hågat. Pues, ya primet grådu yan si tatå-hu. Okay, pues, lånu sa' gaige put ulu hao ya bunitu na boy. Oh, guihi na tiempo, håyi, no, pula magåhet. Ya hu tattitiyi si Elvis, you know, and guihi na tiempo, i manera, i posision-mu, taimanu lumåhu yan todu, no? Lai. Ma esta mana'påyon, no, you know, put sen i artista na bånda. Yeah. Yeah, thank you. Okay, pues, lånu. Pues, meggai siha na Sablan yan Guevara. Oh, yeah. Sangåni ham didide' put i biahi-mu guenao didide'. Oh, yes. Pues nu, mo'na ya na gaige Saigon. Ayugue' na we landed here, na manmåtto ham guini. Ya esta magåhet nu, manggaige guihi i pumalu na sindålu siha nai. Ya sindålon Guam. Sindålon Estados Unidos lao taotao Guam siha, yan Marianas. Ya desde este, magåhet nu in fatoigue mo'na ya guini nu, that's, oh yeah. Da Nang. All the way to Da Nang. Da Nang. Este guini demilitarized zone este hulo'. In fact, kåsi 2 oras ha' sagan-måmi guini. Ya tåftaf nu i inetnon-måmi gi alas 8 gi egga'an, you know. Pues manmas na. Lao manhuyong todu i lalåhi. Kåsi ayu manggaige guini hulo', manmasångani. Nu, na gaige ham, nu, guihi, lao guaha nu alert, no, emergency alert na para u ayu missiles from the demilitarized zone, from Bomba Da Nang, pues, insigidas ha' manhånao huyong, yeah, yeah, lao manmagof magåhet i taotao. So, a lot of them came from Pleiku, ayu i country sa' nu guaha tiempon-måmi, ya manhånao guatu guihi. Yeah. Pues desde Da Nang to Nha Trang, manhånao påpa'. Lao, we went up to Pleiku lokkue', which is the high mountains. Pues håfa maoldeha-miyu? Nu, Manmaoldeha ayu helicopter? Hunggan, lan kuåttro na helicopter. Sesso-måmi yan si Eddie, Uncle Eddie, gi helicopter, the governor is in the front airplane, and, I mean, helicopter. Ya magåhet tåya' guini helicopter lao kåsi para u, håfa yan para u make sure nai that the terrorists don't shoot up the helicopters. Yeah. And, yeah. Maolek na tåya' heat-seeking missiles then. Guihi na tiempo. Guihi na tiempo. Yeah, pues nu, lao siempre added i security todu na ma protect, maolek hamyo. Okay. Magåhet lai nu. Pues manå'i hao magågun sindålu. Debi, sa' nu, tiniki' ilek-ña na taotao ayu ya ta na'siguru na magåhet. Posision. Gi minagåhet, eh? Gi minagåhet. Sa' todu este siha este na project, manådan beterånu ginen ayu na tiempo nu un kuentusi guihi na lugåt. Ya meggai siha, guaha na biahi na ma sångan na man-Guk ham, pat man-Viet Cong ham, Kololo'ña si John Blas. Ilek-ña gumeya gui' fana'an esta 2 dias, ya humuyong para u señas hålom i helicopter, ya ilek-ña i pilot, paki yu' sa' ti taotao-ta. Ilek-ña hunggan taotao-ta yu'. Lai, magåhet, lai. Hu li'e' lokkue' i, you know, i mañiente, lai, desde ayu nai, nu, sigi ha' nu mañiente, no, put siha nai. Yeah. And i gera, ayu na guaha fundamentu nai, ayu para bai tuge' kånta lao. Yeah. Ti hu tutuhon ayu ti ki monhåyan todu. Yeah. Pues ayu nu, annai gaige yu' gi batkon aire, pues hu hahasso mo'na, no. Pues duru yu' mångge', you know, scratch i todu ni ayu håfa para bai sångan, håfa, you know, kao guaha melody guini o todu. Sa' ti hu hahasso håfa na melody trabiha, ti gui', you know. And there's several, no, there's two sections gi iyo-ku melody structure ni kånta ni ayu, ti parehu ni ayu verse, verse, chorus, verse, verse, chorus. Na kåsi nu hu susuyu'i ni ayu, I got to pay homage to our heroes, nai. Fine'nana ni ayu manmåtai, ayu na in memoriam, ayu na sångan, ayu na taiguihi sa' I wanna praise the guys, you know, who have passed on, passed away during the war and stuff. Lao ai na sinisedi yu' yanggen på'go manali'e' hamyo ya på'go manali'e' yan i gobietno, no. Oh, it's good, no, manessalao, manmagof, manåttanges todu. Todu, todu mankinenne' magåhet ni, i okasion, no, annai måtto yan i pakete, manmågang, todu, kåtta, yeah, mataitai siha kåtta, todu, tråtu, nengkanno' Chamoru, guaha siha nengkanno', you know, lao, like all Chamorros, no, guaha iyo-ta nu chef, guaha nu bånda, manlilisto, manununu, you know, buente mane'enunu, you know. Hunggan lai magåhet nu mantinachi, atåchi yu' lokkue'. Ya atåchi yu' ni ilek-hu estaba nu ti gof, you know, kalan ti hu atan ni, hunggan magåhet dångkolo este na event ni ayu na project ni para ma espia i mañe'lu, i the Sons of Guam. Guihi na tiempo, åntes di humånao hao, sa' guihi na tiempo meggai chaochao giya Amerika put este na gera. Hunggan. Kao guaha siniente-mu put i gera, ya kao tinilaika didide' i siniente-mu ni este na eksperiensia? Håfa siniente-mu, kao un kokontra pat ti un hahasso pat, you know. Komo, yeah, buente komo hu ripåpara nai på'go na tiempo, hu atan tåtte ya ilek-hu, magof yu' na humånao. Yeah. Yeah. Magof yu' na humånao. Guihi na tiempo annai hohoben yu', no, kåsi nu ta li'e' håfa nu magåhet nai. Lao humånao sa' nu, ayu i masåsangan todu i manggaige guini, cha' åtto. Yeah. Yeah. We were, I know some of them, you know. Ya hu gof tungo' todu. Kåsi. Ya annai mandanña', kalan ayu i gupot nai guini. Ayu i mañe'lu. Yeah. Mañe'lu-ta, magåhet, håyi nu manlonely or taiguihi siha nu magåhet, ma'lak matan-ñiha, sa' nu måtto i gobietno man, i governor, yan i pakete, yan i kåtta, yan todu siha ginen i familian-ñiha. Ayu hu ripåra na nina'magof, nina'-reinforce, nina'nå'i siha energy to keep on fighting. Yeah. That's my feeling. Yeah, pues manbråbu. Manbråbu ni. Manbråbu. Ya mås manninå'i ånimu para u ma konsigi mo'na i håfa che'cho'-ña. Ya maseha guihi na tiempo un fabot pat un faboresi i gera, i mismo i sindålu siempre un sopotta sa' taotao-ta. Okay. Yeah. Siempre anai sa' nu, lao guihi na tiempo nu, ti put politics, yeah, tåya' hu atan guihi tåya' nai, you know. Tåya' guihi ilek-ña, hågu Democrat, o hågu Republican, o Libertarian, todu ayu siha. Eyu ha hungok magåhet, annai gaige yu' gi lågu California, guaha nu oppositions, you know, against the war, lao atan ha' position-ñiha, kalan pot smokers and long hair and todu ayu siha, no? Manhuyong guihi na tiempo sa', that's what, you know, you have that opposition. Lao ti tåchi yu', you know, I just go there sa' nu, ilek-ña si Mom, gaige che'lu-mu gi Vietnam, hånao espiha. Atendi. Atendi, si, atendi. Pues magåhet nai, nu, familia, ilek-hu lai na i familia is the key word lai. Nu, guini man, yeah, ai ti put håyi lao the motivation there, i familia, i famagu'on Guam, you know, famagu'on isla. Pues åntes di ta kuentos didide' put i kånta, meggai siha ali'e'-mu guihi, ni un tungo', hagas un tungo' desde isla. Lao despues di eyu, nu, kao meggai siha un hahasso tåtte pat, siguru yu' na meggai desde eyu na tiempo, kada biahi maseha humånao, ai, estaba yu' li'e' hao guihi, lameggai na experience, no? Oh, desde eyu para mo'na sa' dos biahi na humånao, no? Dos biahi na humånao pa Vietnam. Ya todu i hu lili'e' ni manggai makpo' gera, nu, mana'toktok ham. Yeah. Kalan ayu, yeah, kalan mañe'lu. Siha mañe'lu, nai. Mañe'lu. Ya guåhu lai nu, magåhet nu, guaha na biahi na tuhu' i lagu, nai, yeah, lao mås ni i maolek lai na måtto tåtte, you know, si Yu'os, yeah, bendision, yeah, you know. Yeah. Nu, guaha manefekta i hilon-ñiha, guaha nu tataotao-ñiha, lao magof yu', eyu hu lili'e', håyi mafåtto mågi, ya mafåtto gi ayu i ceremony-ñiha, nai, guini, gi beterano siha. Yeah, beterano. Yeah, I go there. Ya, like I said, no. Pues, annai despues di fine'nana biahi na humånao, un tuge' este na kånta. Ya bai sangåni hao na, you know, fuera di na'manman sa' annok i kapasidåt-mu para un fångge', annok i kapasidåt-mu para un tuge' kånta. Para i musiku na bånda lokkue', nai. Lao, pues, annai humånao ta'lo, un bira ta'lo, un biahi ta'lo yan si Governor Camacho? Hunggan, gi otro såkkan, nai. Okay. Pues, un kånta i Ai, ti un laknos na kånta. Ti hu laknos na kånta, so, yeah. Makkat, makkat, yeah, sångan didide' håfa siniente-mu ya. Estague' na'annok nai, na'annok sa'. Estague' dipotsi i kånta ni estaba guihi, estaba guihi hålom. Guihi, este na kånta i hu tuge' nai, i fana'an Christmas Odyssey in Vietnam. That was actually, no, hu chule' este na titulu nai. Sa' nu si Uncle Eddie nu guiya press secretary, no? Yeah. Pues guiya nu ha na'ma'malak este na titulu, i Christmas Odyssey in Vietnam. Pues hu chule' ayu para titulon i kånta. Pues, annai humuyong ennao gi album guihi na tiempo. Mås este, kåsi, well, There's two sections guini, no, na på'go manmåtto ham mågi gi 1970, January, well, 69 na manmåtto ham gi December 31st, let's say. No, gi January, para guaha gi public TV, para u saonao, no, dispensa. KUAM para u fanreport si governor ni i nanå-ña, ni put i nanå-ña tåya'. Ya ha fafaisen yu' si Uncle Eddie, kao siña un kånta, you know. Pues ayu na hu na'hungok i kantå-ku, no, ya ilek-ña, oh, okay. Pues un kånta gi KUAM. Hu kånta gi KUAM ya ma usa, ya kåsi un ora yu' buente na programa, no? Ya in che'che'gue este live, okay, sa' tåya' si record, pues, no, an månu na monhåyan si Governor iyo-ña, no, report, dumådandan gi un bånda gi para background music, no, and todu siha, and he went to Vietnam to seek his fighting sons, yan taiguihi siha. Ya måmi yan si Uncle Eddie. Ya, no, yeah. So, you know, go ahead and do this and do that. Lao, pues no, gi January of 1970, sometime there, January or February, the governor reported this trip. Pues gaige yu' gi ayu na fine'nana na hu kånta. Yeah, esta monhåyan i kånta. Ya, pues no. Lao despues di ayu, kao guaha un kånta live ta'lo despues? Tåya'. Tåya'. Håfa sångan, håfa siniente-mu put ennao? I este na kånta no, para guåhu no, it's håfa hu lili'e' guihi hu tutuge' påpa'. Håyi hu hungok, håyi ma paki, o ya måtai, ya ma puno' gi gera, hu tuge' ta'lo, no, siha. Yan todu i na'an siha ni hu såsangan, no, kantånta i guatu, magåhet manali'e' ham ayu, hu li'e' ayu siha na taotao guihi, ya hu faisen i na'an-ña. Si Albert, si Fred, si Big John, yan si todu siha na boys, ya, pues, no, magåhet nai, no, there's two sections, one gi fino' English and one fino' Chamorro. Unu hu onra i manmåtai, i manmapuno' gi gera, and i otro no, hu såsangan månu na in tutuhon, pues månu na lugåt in espipiha mo'na. Desde Da Nang asta Nha Trang. Da Nang, Nha Trang, you know, Pleiku. Yeah, todu siha lai. No, hu na'hålom ha' todu siha gi kånta nai. Pues. Lao månu na despues di un record na tåya' na un kånta live despues di ayu? Tåya' na un kånta este live. Lao fihu ma faisen hao buente. Guaha na ma faisen hao. Hunggan. Sesso ma faisen yu' lao sa' ha'åni ilek-hu makkat para bai kånta este na kånta. Sa' no, esta hu tungo' håyi siha manali'e' yu' guihi na tiempo, lao esta manhånao, esta manmapuno', you know, and, you know, so, magåhet lai, lao this is from the heart, magåhet gi halom korason-ta este na kånta. Tåya', well, most songs anyway, ginen i siniente-ta, no? Yeah, lao guaha biahi na guaha mås makkat kini otro. Oh, este gi buente. Pues entre todu siha i kantå-mu, kao este mås pinacha korason-mu gi todu i che'cho'-mu, este siña ta sångan este gi no, na kånta mås pinacha korason-mu? Magåhet gi. Fuera di Put Famalao'an. Ai, yan. Lao guåhu sa' nu, para guåhu magåhet, hunggan. Hunggan. Giya mås makkat este na kånta, nu, makånta. Pues, yanggen ta hasso ayu tåtte na tiempo, guaha otro siha na kånta put sindålu. Hunggan. Hunggan. Yeah, right. Guaha otro siha na kånta. Despues, yeah. Despues, guaha i Island Snowman, put i problema put i binenu, put i heroin, ni masåsangan, ma chule' mågi di tiempon-ña gi geran Vietnam. Hunggan. Pues guaha, ekua' ti hu hasso lao guaha otro siha na kånta gi fino' CHamoru. I Green Beret, si, magåhet nu, kåsi about. Yeah, lameggai. Lameggai. Yeah. Lao entre todu siha, ilek-hu na estague' mås ma tungo' ni ginen ayu siha na tiempo. Taiguini, parehu na idåt, nai, kåsi parehu na un åñu hit na, lao para todu siha i manacha'amko'-ta, este na kånta nu. Yeah. Para u mapacha mås. Magåhet, yeah. Nu, ekua' lai nu para guåhu nai, nu, este na kånta, kada hu li'e' i beteranu guini siha, ayu na kånta hu hasso. Yeah. Sa' there's Jerry and Ron and, you know, ilek-hu lai ayu na manpinacha sa' ta sangåni na'an-ñiha nai. Yeah, yeah. Sa' i familia ombre ma tungo'. Sa' ta tungo', ta tungo', ta tungo' håyi. Ta tungo' håyi si Ron, håyi na Ron ilelek-mu nai. Or Archibald. Sa' he was a helicopter pilot. Yeah, guihi na tiempo. Like. And lao ya atan ha' tåya' na maila' ham si Ron, fuera di high school, guini åntes nai, ya cha'amko'-ta, no? Yeah, atan ha' lai tåta. Lao maolek sa' ha sodda' mågi, nu, chalån-ña mågi nai, yeah, hunggan, hunggan. Despues, right, despues. Yeah. Lao si Tommy, gi halom i kånta, nu, hu li'e' gue' lao ti måtto mågi. Yeah. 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 Nu, despues nai nu hu tungo'. Yeah, yeah. Despues nu hu tungo'. Yeah. Lao todu nu siha. Yeah. Pues, nihi bai na'fanhåyan ha' si kånta. Gi fine'nana na gi pupbliku na bånda na hu na'huyong este sa' tåya' record trabiha. Put eyu i TV background music, nai, pues ma na'interject my lyrics and poems, no, as one of the fillers. Despues nu ma kattåyi yu' nai gi governor and todu, and, "John, I'm interested in if you could give me the rights to use this song during my campaign." Ilek-hu, "Grande, grande, hu hasso nai ayu ya la." Pues so, you know, it's put guiya, you know, i taotao, si Governor Camacho. Hey, this is about him lokkue' nai. Pues ti problema ni nu. Sa' mamakånta yu' lokkue' put si Ricky at the same time. "Hey, hey, new day." Oh, kånta-mu yu' lokkue'. Guåhu tumuge' nai, I mean. Nangga, nangga. Lao pues, sångan ayu na estoria. Lao, pues, un sedi si Governor Camacho para u usa ayu na kånta gi iyo-ña campaign. Pues siña ta sångan na ayu muna'fangånna gue'. Guapo, ayu muna'fangånna gue'. Para taotao ha' gi halom i Democrat lokkue'. Meggai ma added ayu na campaign. Hunggan. Hunggan. Yeah. Lao ayu na masåsangan nai na komu ti kånta-mu, ti fangånna. Ti fangånna si Camacho. Ai, ai, ti ta tungo'. Ti ta tungo'. Ti ta tungo'. Lao hunggan inayuda. Siempre ta komprende na inayuda. Pues kånta-mu di. Sa' måtto si Governor guatu Vietnam. Yeah. Yeah. Pues kånta-mu di Hey, Hey, New Day. Bordallo Taitano. Guåhu nai nu kuåttå yu' lokkue' si Senator, no? Si Ricky Bordallo at the time. Ilek-ña, "Hey, kao siña un fitnås yu' nu kånta?" Like, you know, so obviously, the theme song. And that's what I do lokkue', yeah, as a composer, you know, singer. I put things together. So, yeah, I wrote the song. Ami yan si Harold de Leon, nu mestisun Italiano, Chamoru Italiano, nu taotao Hayward. Si Harold, nu, one of his famous songs is Guam Beautiful Island, you know, Guam coconut palm tree sway. Måtai esta si Harold, lao hoben na boy, lao måtai nu a few years ago. Lao Harold and I said, "Harold, look, we got a project." You know, pues nu magåhet nai, kumeke'entos ham si che'lu Mike Phillips, yeah. So he's a collector of those items, no? Yeah. Ya like, pues sångan estoria nai na, yeah, at the same time, this is right after '69. I think there was a 1970 na election. 1970 election, right? Yeah. Something like that. Yeah. Pues I wrote the project. He hired me, though. Si Ricky. Si Ricky, yeah. Yeah. It's a paid gig. It's a paid gig. Lao we gave him a whole package. Pues, from what I heard, now people like the song. Hunggan. Ma kåkanta. Yeah, ma kåkanta. Guaha, hey, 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 guaha iyo-ku record ni Hey, Hey, New Day. Hey, that's a collector item. From a 45 RPM. Pues guaha lokkue' iyo-ku Christmas Odyssey gi LP. Oh, LP. That's a collector item. Yeah. Yeah. Debi na gaige gi museum. Yeah, 33, 33 LP, yeah. Yeah. No, no, you know, para guåhu bai sångan ha' direktamente na dångkolo este na setbisio ginen hågu para i taotao-ta, ya nu hu gof respeta i che'cho'-mu sa' uniku na klåsen taotao, håyi siña chumo'gue este sa' un na'daña' håfa, guihi na tiempo un na'daña' taimanu manmangånganta siha gi popular music na bånda, pues un na'hålom nai, pues gof annok nai nu gi tiningo'-mu yan i kinemprende-mu yan i didok na hinasso humuyong guini na kånta. No, magåhet pi'ot i Christmas Odyssey na Vietnam song nai, magåhet no. In the beginning sa' no, that's an emotional song, yeah, yeah. So, I didn't want to let it go, magåhet nai, no. Lao hu komprende na komu humuyong si gi campaign, no, or something like that. Na, that's his prerogative. By the way, this is not a paid job. Ni i manånu ham guatu nu Vietnam. It was all sacrifice and honored to be there, you know. Lao kao guaha otro siha na kantot nu ma kombida pat hågu ha'? Ti hu tungo' lai put ennao. Ti hu tungo' put ennao. Yeah. Lao hågu ha' humånao? Guåhu ha' na humånao. Guaha nu, guihi na tiempo, masångan na para u fåtto si, ami ma kombida si Flora. Pat nai, lao I just said no for security reasons or håfa siha na ti hu tungo'. Yeah, pues puru låhi. Kuåttro, yes, singko na låhi. Yeah. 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 Dispensa, siña bai usa i kemon. Okay. Esta para ta na'funhåyan. Oh, okay. Okay. No, lao nisisita la sa' I have prostate issue. Okay. Yeah. Okay. Can take a little break. All right. How far is the bathroom? Maseha månu na lugåt, hu espipia na ya månu gaige kemon. Si akåsu nisisita. Yeah. Ai, lai, lai, pues, yeah. Though I had prostate cancer. And so I'm in remission now. Though, okay. Desde 2013 na mapera, you know. Okay. I mean, chemotherapy and treatment todo. So, knock on wood, like, na. Maolek, maolek. Pues, na maolek. Pues, ayu na hu tende ni tataotao-hu, otro, ma'pos na såkkan ya taiguini-hu bai na check todu. Check todu ya have a benchmark. Okay, yeah. Este para mo'na. Yeah. Tåya' pupini, no. Okay, we ready to go? Yeah. Yeah, okay. Okay. Pues, esta para ta huchom este, no, lao un tungo' håfa, bai sångan ha' ta'lo na gi sigun i todu i che'cho'-mu yan i Manchamoron Guam, ni maseha Manchamoron Marianas, lokkue', maseha månu manggaige ma agradesi todu i che'cho'-mu lao fino'-mu estague' entre todu i kantå-mu, este buente mås takhilo' na yan mås pumacha i korason-mu. Lao esta på'go guaha na mañiente hao put este? Un sisiente este, no? Oh, sesso. Yeah, sesso. Kada maliaman si Jerry Rivera, Captain Jerry Rivera at the time. I think guiya one of the few liaison officers ni tumaggam si Governor Camacho. And måtto, pues, si Jerry nai, nu taotao Hågat si Jerry, ya ti sesso hu li'e' lao sumåsaga gi lågu, pues every now and then, humånao mågi. Ya li'e' guini mågi, ma'pos kasi 3 mes tåtte na gi na manali'e' ya ilek-hu, nana, like, magof yu' na gaige yu' guini. Sa' båba lai este gera. Båba este gera. Para guåhu nai, land dikike', mañiente yu' dimasiao ni este gera. Båba i gera. Kalan, you know, ti ya-hu gera. Kada hu li'e' Ukraine or todu siha i problema. Annai piniti yu' sa' hu tungo', sa' hu li'e' ha' nai gi sagan gera. Åntes guihi na tiempo. Nu, hu li'e' ha' håfa bidadå-ña i gera, sa' annai i taotao siha, you know, espiritu, todu siha. Pues, yeah, annai håyi nai, hu tungo' håyi nu humånao pa Vietnam, håyi ti humånao, you know, guaha manggaige gi batku lao, you cannot say na ti manggera sa' their support staff. Hunggan, hunggan nai. Pues nu, todu hu nåna'i ånimu lokkue'. Yeah, yeah. Yeah, todu i manali'e' un taotao Luta, nu, humålom nai, ya gaige gi gera, ya manali'e' lokkue'. And Saipan. Todu, guaha, I think Micronesians that were in there. Lao, yes, no. Suette, suette na, sa' ti hu tuge' chaddek este na kånta. Yeah, no. No. Gai minakkat. Gai minakkat. Ai, nu, gi fine'nana nai. Eyi, I mean, sa' I did study, you know, how to structure a song nai. And I wanted to, so I said everything. Actually, the song was like 12 minutes. Gi tinituhon-ña. And I had to narrow it down to 8, you know. So edit it down, and pues no, lao I said, I need to put more, so to cover the whole picture, no? But I also need to put some more lyrics into this, nai, you know, and to give it a Guam, a Chamorro feeling lokkue', nai. That was important for me. Na para u gaige fino' Chamoru, nai, to tie in with the songs, yeah. Instead of just strictly in English, you know. Yeah. And by the way, just for trivial information, like they said, no, I was in Long Beach. I went to Hollywood to record this song. Found a good place. Cheap, reasonable, you know. So usually they charge like $50 an hour, you know, and you gotta get it out within 2 hours, right, at the most. And it took us about maybe 2 to 4 hours. So we had to record it, edit, and then inject the sounds, like the helicopter and the guns on it, you know. So that was the final editing, and of course the mix down, which is for stereo purposes, because it came in into maybe four tracks. Yeah, one for guitar, piano, and vocals, and taiguihi siha. Then we narrowed it down to Kao dumåndan hao guihi na recording? Hunggan, guåhu nai i kumatatala. Oh, good. Pues, fuera di kantot, oh, yeah. Kumatatala. Åntes, annai humånao para Vietnam, nai, guåhu kumatatala i kånta todu, yeah. Ilek-ña si Governor, "John!" Esta, Governor. Yeah. I mean, fine'nana i festive song, no? Ni ta fanhålom, ta fan picnic. Ni para u fanmagof, sa' magof tungo' ayu siha na kånta. Yeah. Annai biåhi hulo', you know, pues duru magåhet i chalek, you know, ni i baby ni i talo'. Na gof ya-mu gi talo', no, na palao'an. You know, put chalek. Pues, I think I was gonna say, the trivial information is the recording part, sa' no, and the sound element, and it's on 48, I mean, 78, the finished product. 78 RPM, rate per motion on the speed, no? You have the 12-inch albums, and then you have the 78, 7-inch albums, and then you have your 5-inch 45s. Pues no. Humuyong este gi 45? Ai. Ai, tåya' na humuyong. Yeah. Tåya' na malaknos este fuera di este i Christmas. No, no, dispensa. Esta lamen Håfa Adai. Oh, yeah. Humuyong gi Håfa Adai na album. Håfa Adai Todu Maolek. I wrote that song for the greeting song for the tourists. No, that album had this song in there. So, magåhet nai, it was a 12-minute story. I had to re-edit the thing to get it down to 8 minutes, and I guess I was making reference to it. I fino' CHamoru gi at the tail end, para bai na'hålom i fino' CHamoru gi, and then to end, the soldiers of Guam, yeah. Pues enague' nai gi tinige'-mu i 3,000 na libras, yan 3,000 na miyas, hinanao-ña, kinatgan-ña. Yeah. Annok, no, oh, yeah. Bunitu, no? Annok na ginen i korason yan ginen i siensiå-mu. Yeah. Sa' i paketi siha, ayugue' siha nu manmagof ayu siha na taotao. Yeah, yeah. I mean, manmagof na måtto si gobietno guatu nu Vietnam para u, you know, para u nå'i ånimu. Pues, guaha na måtto Vietnam despues di ayu dos trip? Guaha na bisita? Hunggan. 40 years later, like, yeah. 39, yeah. Yeah, 40, 39 years later. Magåhet, yeah. No, I was general manager for PBS nai. Pues ayu na produce ayu na programa. Pues guaha nu organization guini, i veteran organization ni they try to put a trip together nai para guatu Vietnam for all the veterans, i manmalago', package deal. And that was 2000, 2008. Yeah. March 2008. So I got the board to approve, the BBS board to approve the project. So we have a 1 hour, 1 ora na, yeah, production of our trip there. Actually, we've shot 4 hours of video, and we had to get it down to Pues, kuånto na beterånu man Oh, kåsi, no, 50 na beterånu, yeah. And yan i asaguan-ñiha. Guaha, no, ti manmåtto asaguan-ñiha lao i manmåtto, total of 65. Okay. Pues no, komu guaha tiempo-mu, ke'etan, Okay. Yeah. Gaige gi PBS. And that's another story. Sa' no, kana' manggera, World War III guihi na, annai manhånao ham para bai bisita gi 2008. Manmakontra ham, no, gi one of the environmental museum, no, the outside museum, no, you know, there's a shooting range. Pues they have the Vietnamese have what we call underground caves. Eyi tano'. I tano' siha. And pues ilek-ña, na, komu hu tungo' na manggaige hamyo guini, hagas manmåtai hamyo, you know. Yeah. Na, anai. Lao Humuyong i siniente. Humuyong ta'lo, yeah, right. Pues no, ti siña ham nai, no, we couldn't be filming anything. Sa' in titiyuyi ni veteranos, no? Ni i manmåtto. Pues now, up to now, I think there's militåt nai, no, the soldiers are still there in that museum area, in security. Pues like, no, you can't shoot, you can't take, you have to go and talk to the boss. So we went in there and they go, "We're just here filming. We already got permits." Fa'nu'i todu. Okay. Yeah. Pues laña' sa' gaige si Governor, i manåmi nai, Tony Unpingco, Speaker Tony Unpingco, and Governor Carl Gutierrez, and Cabo waiting for us on the bus while we were still down there talking to the boss. Lao maolek sa' ti ma chule' i videotape. Okay. Yeah. Lao este na kånta, yeah. It's, thank you, lai. Na, no, si Yu'os ma'åse', si Yu'os ma'åse' ni tiempo-mu. Yeah. Hu tungo' na gai minakkat este, no, i kuentos-ta, lao hu agradesi yan todu, hu tungo' na todu i beterånu ma agradesi ti cho'mu. Thank you, lai. No, hunggan, no, desde, you know, på'go an håfa na event, ya ma faisen yu', måtto yu' siempre, and ma faisen yu' para bai kånta este. Okay. Bai chagi, it's a song, bai chagi. Yeah. Bai chagi, no, you know, no, sa' very emotional para guåhu, you know. So, tungo' ayu siha manaigue, in fact, i che'lu ni måtai. Yeah. I mean, hu espia guini, gi måtai esta, taigue, you know, sa' he was there. Yeah. Annai måtto tåtte, ayu na mapuno' guini put drugs. Sa' gai tinda, ya pilo'ña na kåkatga i sales receipts, guatu gima'. Buente un hunggan ayu, no, his name is Joseph, yeah. Yeah. That boy, young man. So anyway, to make a long story short, yeah. Si Yu'os ma'åse', si Yu'os ma'åse'. Hågu lokkue', Doctor Bob, thank you. And, yeah.